Croeso nôl ato ni. Cyn i ni gyfarfod ar cystadleuwyr ola, dyma'r trydydd beirniad, Caryl Parry-Jones. Sut oedd hi'n teimlo o gael y cyfle i feirniadu'r gystadleuaeth eleni? Wel, o'n i'n hynod o falch a dweud y gwir, achos dwi wedi gwneud lot o'r dysgwyr yn y gorffennol, beth bynnag dwi wedi byrniadu'n steddfod y dysgwyr yn maes D. Dwi wedi gwneud ambell i gyngerdd ar gyfer dysgwyr, ac felly oedden ni'n falch iawn yn enwedig gan bod y steddfod yn fy sir i, bod fi wedi cael y cyfle i allu gwneud braint aruthrol. Nes i fwynhau, oedd hi'n cael trafferth efo dyfodol gorffennol presennol weithiau, ond o'n i'n ffeindio chi'n ddiddorol, ti'n gwybod? Dwi'n meddwl bod o werth i'r Eisteddfod gael rhyw 5 munud i feddwl am model gystadleuaeth, oherwydd maen nhw'n sôn yn yr amodau, dim yr amodau, ond yn yr argymhellion, y dyle y cystadleuwyr fod yn weithgar o fewn i cymuned nhw hefyd, a bod eu cyfraniad nhw i'r gymuned yn bwysig. Wel, mi gawson ni cystadleuwyr o dramor, sydd ddim yn mynd i allu gwneud hynny, oedd safon i Cymraeg nhw yn hollol anhygoel. Ac oedd hwnna'n benderfyniad anodd wedyn i beidio gwobrwyo rhai pobl oherwydd y ffaith bod nhw ddim yn mynd i allu dylanwadu yn weithredol o ddydd i ddydd yng Nghymru. A falle hefyd dyla bod na ailwobr ar gyfer potensial. Achos beth ni'n gweld yn y gystadleuaeth ydy gwahanol lefelau o safon ac o gyrheiddiad. Mae mor bwysig bod y gystadleuaeth fel hon yn digwydd oherwydd fel mae Cymru ar hyn o bryd ac fel mae statws yr iaith ac fel mae'r niferoedd yn edrych ar hyn o bryd, mae dysgwyr yn rhan hollol anhepgorol bwysig o Gymru ac o iaith Cymru ar hyn o bryd. Maen nhw'n bobl allan ni'n wneud hebddyn nhw, ac felly mae diolch mawr i'r Eisteddfod am wneud yn siŵr bod statws y gystadleuaeth hon mor uchel ag ydy hi. Ti'n rwy'n ti'n Caryl dwi, falch yn gwrdd o ti. John dwi. Hello, John. Ac Eleri dwi. Hello, Eleri. You're tipyn bach yn nervous, paid a poeni. I've got some relaxation exercises for you. So we're sitting down, just like, and you just shoulders up, shoulders down. Iawn, dysgu, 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 dysgu. And then a high five after 5. Dysgu, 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 high five. Be fasa ti'n dweud sydd wedi helpu di ti allan i'r dosbarth i ddod mor higol felly? Iawn, pobl o'r ardal, dweud y gwir. Sydd yn bwysig iawn. Dwi wedi gwneud yr ymdrech yna hefyd i teimlo fel rhan o'r cymuned. Ond fel roedd fy mab i yn mynd i gylch meithrin yng Ngherlan. Felly, cyn i mi a pan o'n i'n neud y cwrs yn VQ i neud gwaith efo'r plant, ro'n i'n eistedd ar y pwllgwr, ro'n i'n gweithio fel ysgrifeneddus fel teimlo rhan o'r cymuned. A wedyn, mae pobl yr ardal yn gweld chi ac yn gweld bod chi'n neud yr ymdrech a maen nhw'n mwy fodlon wedyn siarad Cymraeg efo chi. Wel, Marion, sydd â thi? Yn iawn, dwi'n meddwl, dim syniad achos o'n i mor nerfus. Nes i siarad yn gyflym iawn, felly dwi'n cofio rwan, fe nes i ddeud. Ond o le bod chi wedi defnyddio'r Gymraeg, siarad yn gyflym yn Gymraeg. Gobeithio. Mae Martyn yn dysgu Cymraeg ers 6 blynedd. Mae o'n byw ym Mwllheli, ond yn dod o Kidderminster yn wreiddiol. Be am dy rieni di? Be diw ymateb nhw te? Bod ti wedi dysgu'r iaith yma? Dwi'n gwybod bod nhw'n gyfarwydd â sain y Gymraeg oherwydd bod yn dod ar ei gwyliau, ond i lawer iawn y Saeson, dyn nhw ddim cweit yn gweld y pwynt os da ni'n gallu siarad o Saesneg beth bynnag, ydyn nhw? Maen nhw'n cefnogol. Maen nhw'n meddwl bod nhw wedi cael y babi anghywir o'r ysbyty. Na, maen nhw yn gefnogol iawn. Mae'n anodd rwan i mi, cos dwi wedi dod i arfer siarad Cymraeg efo pawb, a mae gen i wel, maen nhw'n ffrind efo lot o ffrindiau i, ond wrth gwrs pan maen nhw o gwmpas, da ni'n gorau siarad Saesneg. A mae'n teimlo'n od iawn rwan i siarad Saesneg efo pobl. Does na ddim lot o bobl yn yr ardal rwan. Dwi'n siarad Cymraeg efo bron pawb rwan. Dwi'n mynd i gael ymlaen. Ond mae'n dweud yma, Nesa, dyma David, sydd wedi teithio o Lundain. Beth ydy dy waith di? Dwi'n gweithio i'r BBC Gwasanaeth y Byd. Dwi'n peiriannydd sain ar rhaglenni iaith.
yeah, fel... Felly ti'n clywed lot o ieithoedd? Yeah, dwi'n clywed lot o ieithoedd, ond dwi ddim yn Siarad llawer. Na. Dim ond Cymraeg. Nawr te, Cared, ti'n edrych yn hyderus. Wel, dwi'n eitha hyderus. Ie? Yeah. Ond weithiau dwi'n dweud pethau hollol anaddas. Ie. Dan pwysau. So, watcha dy hunan. Roedd pwysig iawn i fi yn ffindio mas fy hunan pwy sy'n eisiau siarad Cymraeg i fi yn Llandudach. Achos dim pwynt i fi yn just dysgu ar fy men fy hunan, mynd i dosbarth, mynd yn ôl, gwaith catra. Mae rhaid fi fyw yn Cymraeg. So wedi ymuno merched y wawr. Byddai un trysorydd nawr yn mis Medi. Dwi'n dechrau fel trysorydd. Gobeithio dwi'n gallu cyfri. Ac dwi'n ar y pwyllgor Llandudach, Eisteddfod Llandudach. Dwi'n wedi ymuno o grŵp sy'n dechrau papur bro a fytaidd ar gyfer pobl sy'n dysgu Cymraeg. Beth arall? Cor pensionwyr. Iawn. Ti wir wedi taflu dy hun i mewn i fyw yn Gymraeg. Hollol, dwi'n eisiau... A sut wyt ti... A dwi'n eisiau helpu pobl sy'n dysgu hefyd. So dwi'n dechrau rhywbeth tyfyn bach o le. Diwrnod hir, cystadleuaeth llwyddiannus iawn. Eleri, os gael ddechrau fo ti fel tutor, o ti hapus iawn efo'r safon heddiw? Oedd y safon yn anhygoel a uchel. Mi fasa ni wedi bod wedi medru rhoi 8 ymlaen y rownd derfynol yn hawdd. Ac oedd hi'n bleser siarad efo pob un o'r ymgeiswyr. Yn y diweddun, rhaid ni gydbwyso nifer y ffactorau, lefel yr iaith, cywirdeb yr iaith, i brwdfrydedd nhw, pa effaith o'n nhw'n cael yn eu cymunedau, oedd eu teuluoedd nhw'n troi'r Gymraeg, oedd eu hardal nhw, oedd nhw'n helpu'r ardal i droi'r Gymraeg, oedd nhw'n yn weithgar yn dyrech efo'r papur bro ac yn y blaen, ac o sawl un o'r rhain yn gwneud yr holl bethau yna. Fel doleri, sy'n ei gallu gwneud 8 drwodd yn y pen draw un, cydbwyso'r holl beth, fe yron ni 4, anhygoel o gry trwodd, a dwi'n meddwl fydd hi'n gystadleuaeth ardderchog ynde. Caryl, oedd pawb yn cytuno efo'r dewis yn y diwedd, efo'r 4? Wel, oedd gennym ni 2 amlwg. Oedd dim problem hefo'r rheini, oedd rheini yn y banc. A wedyn mi nathon, oedd yna rhyw 6 i 7 o bobl wedyn oedd rhaid i'n rhoi drwy'r rhyddill. Ac bod falle safon Cymraeg rhai ohonyn nhw yn well na'r lleill, oedd yna'r bethau eraill i'w hystyried. Amgylchiadau, ymroddiad, potensial, gymaint... A hefyd, sut oedd eu personoliaeth nhw wedi'n heffeithio ni yn yr ystafell, oherwydd, os dyn nhw'n mynd i fod yn Dysgwr y Flwyddyn, mae gynnu nhw'r dyletwydd mae fod yn llysgenna dros ysgwyr hefyd. Ac felly mae hwnna yn rhan, dwi'n meddwl, o'r swydd neu, o'r fraint neu, o'r statws neu beth bynnag o ti eisiau alw fo. Ond fydd oth yn diwedd yn dod o ryw hidlo. A llawer o siarad. Llawer o drafod, ond... Eithon ni'n angytuno yn ofnadwy. Na, os gyda i'n black eyed. Ond dwi'n meddwl, beth ydy, achos mae rhaid i chi gael y gair dyddi yma, di brand ynde. A felly mae gennych chi brand y dysgwyr, a mae'n bwysig felly bod pwynnag sy'n ennill Dysgwr y Flwyddyn yn esiampl o rywun sydd wedi wneud o'r gwaith, a rhyw berson fedar fynd o gwmpas Cymru hyd yn oed. A'n sicr yn ei ardal hynny, yn dweud, wel, sbiwch, dwi wedi wneud o, eich tro chi di rwan. Wel, bob lwc iddyn nhw'n de, a lle gwell i ymarfer i Cymraeg nhw'n yn y Steddfod. Allan y sgwrsio fanna. Os allan y sgwrsio fanna. Ma' nhw'n iawn. Bob lwc i'r 4. Wel, mae'r awr fawr wedi dod. Ond pwy fydd y 4 lwcus? Mae'r diwrnod wedi hedfan. Mae'r cyfweliadau, coeliwch i fi, maen nhw wedi bod yn ffantastig. Mae'r safon yn anhygoel. Pobl sy'n elwa yma heddiw ydy'r iaith Gymraeg a'r diwylliant Cymraeg.
Mae'r safon yn wych. Dyma'r pedwar sy'n mynd trwy. Martyn, dyma Martyn. O, mae Martyn yn fan cwt, fo. A wedyn, Cathy yn fanna. Come on, Cathy, sefyll i fyny. A Craig, dyma Craig. Mae Craig yn fan cwt. A Darren, yn y cefn yn fan acw. Llongyfarchiadau a pob lwc ar gyfer mis Awst. Diolch yn fawr iawn. Wel, llongyfarchiadau mawr i chi'ch dau. Sut wyt ti'n teimlo, Martyn? Wel, dwi'n wedi credu y peth, dweud y gwir. Mae'n anhygoel. Ti'n hapus yn amlwg? Yndw. A Craig, be amdana ti? Dwi'n relieved. Dwi'n blin ar ôl yr suspense trwy dydd, ond hapus iawn. O'n i'n gweld ti, oedd yna rhyw olwg ar dy wyneb di yn dweud, fi, oes yna Martyn arall. Sut o ti'n teimlo, Craig? Ie, un peth, achos o'n i'n meddwl, Craig fi? Ie. Llongyfarchiadau. Brilliant stuff. Now, Cathy, sut ydych chi'n teimlo nawr? Yn teimlo'n iawn nawr. O'n i'n teimlo'n nadw yn gynnar, ond fi'n teimlo'n iawn nawr. Ie, ti'n edrych ymlaen? O, fi'n edrych ymlaen. Ie. Ie. A Darren? Dwi'n calm nawr. Ond yn gynharach, nerfus iawn, ond yn gwych nawr. Dwi wedi eisiau mynd i Eisteddfod y llynedd, ond rhaid i fi gweithio yn Olympaidd. Right. Y llynedd, so eleni nawr, dwi'n edrych ymlaen â fel cystadleuwr. Ie? Ie, so... Ie, joio Eisteddfod. Wela di yn Eisteddfod. Diolch yn fawr am sgwrs heddiw. Diolch yn fawr a llongyfarchiadau. Easy for me to say. Dyna ni, y 4 lwcus fydd yn mynd ymlaen i'r Eisteddfod ym mis Awst. Yes, we will be there. And remember, if you are visiting the Eisteddfod this year, head on to Maes D, the Learners Pavilion, where the hub team will be there all week. Ie, dewch draw i'n gweld ni, ond am y tro, gynnon ni, hwyl fawr.